Apa? Kita mulai lah. Ya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillahi ta'ala. Dulu anak dari apa? Wassalatan wa salaman ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Usikum wa nafsiya bitaqwallah. Ittaqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Puji wassalatu syukur kita bacakan kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Salawat barangkaikan dengan salam kita kirimkan kepada Rasulullah. Kini kita lanjutkan kajian kita pada minggu yang lalu, yaitu mengenai rukun solat dan lah sampai dengan ketiga boleh ya, tertib ya. Kini dan sunat dalam sembahyang. Bismillahirrahmanirrahim. Qultu yusannu idamatu nadharihi ila maudhi'i sujudihi. Disunatkan mengekalkan pandangannya orang sembahyang kepada tempat duduknya, kepada tempat sujudnya. Itu yang pertama. Sunat fokus pencolian awak ke tempat sujud. Tak boleh mencolik kate, tak boleh mencolik data, sebab kemana arah sujud awak iki mencolik awak. Itu sunat itu. Wa qila yukrahu taghmidu ainaihi. Menurut satu pendapat, dimakruhkan memejamkan dua matanya. Itu menurut satu pendapat makruh memejam mata, malolok mata dalam sembahyang. Makruh hukumnya malolok mata dalam sembahyang. Itu menurut satu pendapat. Li fi'lil yahudi lahu, karena itu adalah perbuatan orang Yahudi. Wa indi, menurutku, ya, dan menurutku la yukrahu in lam yakhaf dararan. Namun menurut aku tidak dimakruhkan memejamkan mata itu dengan syarat tidak dikhawatirkan mudarat. Laidak kamu darat solo keciang mata. Kalau untuk husuk jadinya bagus. Akhir itu Naam yundabu an hasala bihil khusu'u au nawihi mimma yutrabu. Tetapi disunatkan memejamkan mata itu jika didapatkan dengan memejamkan mata tersebut rasa khusyuk. Jadi kalau seandainya kamu tambah khusyuk, awak sembahyang dan semuanya bicara mata tunya. Sunat bicara mata. Kalau dia kamu tambah khusyuk awak. Jadi kalau kita rasa ke yo, lebih khusyuk kita bicara mata tu suap dah macam dia lah. Boleh tak jadi kamu masuk gigi apa? Masuk di mana? Iya. Kadang-kadang kau dah macam ni. Itu pikiran tu lah. Iya, yang mana lah bahaya. Kadang-kadang nampak ke lah kau kira-kira masuk di sejadah tu. Iya. Banyak nampak apalagi sap banyak tingkah orang kalau dibuka mata banyak ya. Jadi berarti disunatkan, makanya disunatkan memejamkan mata kalau oleh tambah khusyuk.
Wa yundabu fatuhul ainaini fi sujudi liyasjuda ma'ahu wa kaza fi ruku'i. Namun disunatkan membukakan dua mata sewaktu sujud. Kecuali mata waktu kita sujud tu nak. Oh, kalau sejadah. Kalau Kalau sembahyang. sembahyang. Agar dengan dilihatkan mata tersebut dia sudah ikut juga sujud. Jadi kalau dia baca dia itu lah itu sujudnya lah kok berbeda dengan macam mata. Wa kaza fi ruku'i, begitu pun sewaktu rukuk. Sewaktu rukuk calian dah sunat rukuk. Wa yusannul khusu'. Lapo buat pertama memokuskan pancon dia kata fak sujud. Yang kedua boleh dipejam mata kalau ledak ke mata, ledak ke dapat mudah mudarat. Yang ketiga lah disunatkan khusu'. Sunat khusu'. Kalau bisa malah diwajibkan. Banyak kan, Kalau dapat malah wajib kusuk. Ayo tu. Wakilada menurut sudut pendapat wajib khusyuk tadi. Ya. Menurut sudut pendapat yo wajib khusyuk tadi. Karena dalil dalam Quran qad aflahal mu'minuna allazina hum fi salatihim khashi'un. Surah Al-Mu'minun ayat pertama. Kalau di kitab ujian minimal sampai selesai Al-Fatihah rakaat pertama. Minimal khusyuk tadi. Ya, sekurang-kurangnya kan. Kitab ujian. kalau Kusuk sampai salam kiri ketika kanan tadi kiri. kamu jalan Jarak kan. Minimal ya. ketika apa itu nak sangat kurang-kurangnya mana tu? Sekurang-kurang mana kalau nan sunat khusyuk kan sebenarnya fi dawami solati kok sedapat fi dawami solati. Fi dawami kok dalam berkekalan solatnya. Mulai dari takbir sampai ke salam. Tapi kalau dalam kitab ini ya tu setidak-tidaknya sampai kepada Al-Fatihah. Namun kalau tak mungkin dong gak repot awak khusyuk tu setidaknya fokusnya awak waktu takbiratul ihram tu. Jadi apa dikatakan khusyuk kah? Dan khusyuk adalah sukunul jawarihi ma'ahuduril qalbi. Itu khusyuk. Hadirnya anggota tubuh bersama diamnya anggota tubuh beserta hadir hati kepada Allah. Anggota badan wa ono je. Tak bergerak-gerak dah kecuali ada gerakan tubuh solat. Seperti awak dari tonggak ke rukuk tu kan bergerak awak. Hadir hati kepada Allah. Dalam gua. Dalam gua seorang. Dalam Dalam gua. dalam gua seorang ya. Yo kadang-kadang ke mediti Pak. Ke dalam gua seorang apabila kita merasakan bahasa kita lah nyaman dari situ kita kecek kita sembahyang, aku naik tu. Kalau di umum ke bayi imam mana tu dah. Kau masuk separuh. Ya. Lampu mati tahu. Nah, Diusahakan. diusahakan sebisa mungkin. Tapi hukumnya risiko adalah sunnah. Menurut fikih itu lebih boleh sunat menurut fikih. Ya menurut fikih sunat. Ada sebagian mengecekkan khusyuk itu adalah wajib. Tapi pada PN terkuat lah. Banyak tasawuf itu. Sebab kalau tasawuf yo khusyuk itu beda. Yo benar lost. Itu untuk sana. Nama dia Sayyidina Ali kan? Hah? Nama dia Sayyidina
Iya, coba tu pencang tak pandai dia. Tapi ketika Oh, iya. diuji kan kau ni tu. Hah? Ketika dia Dia kau diuji ya, ketika diuji mengenai siapa dan serius, dan khusus solatnya kan. Walau sakata jera'uhu mislan kuriha taswiyatuhu illa lihajatin. Andai kata terjatuh kain selendangnya, selendang lehernya, umpamanya dimakruhkan meratokannya balik kecuali kalau hajat. Maksudnya kok kita pakai modeko, kira terjatuh tak kulai seolah makruh kumama mana dalam sembahyang lah. Kecuali ada hajat, ada kebutuhan di situ. Tapi kalau tidak ada kebutuhan, udah pergi aja lah. Kau setengah ke jalan tak ada. Gua nonton tadi itu sambil tengah kata itu malah gua sekali memelok nih. Melok kain berapa banyak? Tak masuk itu, Termasuk itu. tak masuk itu. Kecuali kalau hajat. Kalau seandainya ada pelok berkodo, mungkin kita buka orang gitu. Ah, itu hajat nak mau. Ada kebutuhan nak mau. Aduh, lo boleh 3 kali berturut-turut. Duh, tetap ini kalau yang namanya 3 kali berturut-turut, tetap itu namanya fi'il yang banyak. Tetap membatalkan solat. Cuma dibuat 2-2. Dia kan yang banyak tu kan 3 kali berturut-turut. Kalau dia buat 1-2, hentian 1-2, hentian 1-2, hentian tak salah dah. Dia tak boleh berturut-turut 3 kali. Membatalkan. Bu, kalau mikir kupiah tu kan makruh. Hah? Kan mikir kupiah. Dalam sembahyang. Ya, makruh hukumnya. Makruh hukumnya kecuali kalau darurat. Apa darurat coba ketua sujud. Kira tak so baso dia te sujud kupiah kira kon dia awak dak mentok kata sampai sujud dah. Tu hajat dah mau. Ada kebutuhan di pelok dah mau tu. Tak salah dah. Tapi kalau tak ada awak gerak aja badan awak. Awak buat aja kupiah awak tadi tu makruh hukumnya. Cuman tujuan awak memang untuk lawan tujuan awak hati awak tu kan memang sujud awak. Itu hajat lah. Tapi lun di bawah ni. tu. Tapi kalau lu di bawah lain tak masalah ke terlempok dah. Seperti kau. Cuma beresiko bekonya apa? Kalau lah sujud. Pikiran awak mali kan sujud. Jadi itu tu pernah pengalaman amo teman 3 kali kau lah. Tataku kupiah tu kan, tak togak dah. Dalam sujud tu dia pelok aja, bagi sen seketek. Bagi sen seketek, bagi sen seketek kalau terbuka itu. Kita kalau lah kamu kuat pada tu jadi tu. Memang abo pernah jadi pada tu. Sebab kalau dak digeser dekat kono, Tak konyang. berarti dak konya sujud jadi lah. Kate kupiah sujud jadi. Tak tahu salat. Umpama aku kewan solang lapang. Hah? Asyik kan lapang tu ah. Kan sujud kat kita tetap masuk wajib lu. Wajib. Ya. Itu belum bantu orang tapi gaji. Itu gaji tu. Hah? Kesalahan itu tidak bisa ganti sujud sawi. Mana? Kesalahan yang itu ganti sujud sawi. Oh, tu. Kalau kesalahan seperti itu kan, ya kan? Kalau rukun berarti tak sah sujud awak. Kalau berarti otomatis solat batal. Tapi kalau berdosa kadang-kadang sahur kok gak menuju asal nanya itu tak selesai. Itu kan membutuhkan hajat toh. Kebutuhan toh. Nah, kalau tak ada kebutuhan, tak ada hajat toh. Ditarik. Itu makruh hukumnya. Tapi kalau lagi rakyat banyak, mereka yang membatalkan solat jadi lain. Memang rukun tapi rukun. Kalau model tadi itu tak makruh dulu. Bukan melucu kan ini. Salat tu lupa apa. Tapi kan rukun. Tapi lupa. Kalau lupa kan bisa ganti. Cuma kau tu digeseran ditanduk aja kapal tadi itu supaya nak mentok kan dia untuk sujud. Tandukan.
Jangan dipelok itu. Nah, di sana tak pernah lulu dia membutuhkan tangan tu. Tandu aja kapal lo tadi itu. Tandu aja beko lah bentokan awal itu. Rasa banyak dicari di kameran. Ya kan dalam kadang-kadang gitu kok kan dia jangan upia, tata kuku upia gitu Nah, di soju kita soju itu tu. Kiro tak so topi upia tadi itu di konyang awak. Atan bu ini seketek. Anda bergeser upia tu. Tandu anda elong ke bawah. Kalau elong katanya tambah dimakan, tambah dimakan konyang. Nah, wa tadabburul qiraah. Sunatnya tu mentadaburkan qiraat. Tadabbur ko mengiring-iringi arti daripada bacaan yang kita sebut. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Ar-Rahmanir Rahim. Lagi pengasih, lagi penyayang supaya Allah tu kasih awak kan dalam hati Malik Yaumiddin, yang menjadi raja nanti Allah tu dari yang kemudian. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau kami menyembah, hanya kepada Engkau pula kami minta pertolongan. Itu sunat hukum. Mentadaburkan qiraat. Maka umur juang aku. Hah? Maka umur juang. Sakit betul jadi tu. Sikit besar. Ini kalau tadi kau Fatihah mungkin kalau di tu akhir awak mungkin dia lihat mau di mana-mana. Dia kena. Nanti kau mau memandang membaca ayat akhir tu. Ya yalah bagi kira. Lah bagi kira tu. Iya. Ya makanya ya Sampai satu. dibaca, Lelok ni. Sudah aku pernah dibaca. Karena lelak. Simpan awak lelok. Kita kan jadi yang pasaran asap biji tu yang mau apa. Iya. Karena potongan Al-Baqarah ya. Nantinya tu kalau nama hayal awak. Kadang kalau menggigil lu tu dalam motor kak. Tunggunya kayak cukup rumah. Surah pendek-pendek je tahu dia tanya ada jamaah. Oh ya, di rakaat kedua kul huwallahu ta'ala itu kan. Kul ya kafirun, alam tara kaifa. Apa-apa saya lagi lah ada ya, aku tak ada ikut itu je. Maka itu pertama sekali uang gak banyak dan ke Allah dilakukan. Yang kedua kok salah bawa kau ada yang kebingungan. Nah, simpel jawaban ada kan? Iya. Jadi kalau ada orang kau kau salah bawa baca Quran Allah mungkin apa bisa dengar. Kalau panjang itu boleh cuma sunat tidak baca ayat panjang. Oh baca ayat panjang tu hikmah yang pertama sekali menggigil lutu agak-agak. Itu hikmah. Beda kan ada. Hah? Nggak ada tu yang namanya solat tadi itu minimal dibaca 3 ayat surah itu al-adadi itu. Dalam artian kenapa dibaca ayat tadi itu walaupun sunat hayat itu adalah memberi ruang dan kesempatan dek makmum untuk membaca al-Fatihah. Waladhdallin amin Allahu akbar kecik imam sana solat sah. Yang kecil dah sah rukun kena dibuat tu. Al-Fatihah mah. Kalau terpenuhi mah. Cuma maka dibaca ayat apa? Supaya ruang ada dek makmum membaca Al-Fatihah. Ada agak lah kira-kira berapa lama makmum tadi baca Al-Fatihah. Lebih sekena daripada itu. Sebab tak kena bisa dukung rato bacaan makmum tadi itu salah kadarnya baca Al-Fatihah. Itu kuno. Beda kalau seandainya disengaja seperti sujud sajadah Jumat pagi. Itu kan ada unsur sengaja tu. Atau cik lain. Model semaya ni kau tu apa 10 kah, tapi 9 kah. Mama ya kita semaya lama kini mah ayat mau baca tak masalah lo dah. Cuma yang jadi persoalan tak diagi ingatan kepada jamaah. Nahan buang angin Ada di sini. solat. Hah? Adalah di sini enggak itu wajib kita sampai ke jemaah. Wajib.
Itu hadis saya. Ada. Ada. Uang dan sembahyang panjang pun imam dia jalan kali wangi dan Nabi sahabat. Cara bersuara. Engkau berfikir seketika ni jadi imam tu. Engkau yang ada suruh je tengah imam. Uang dan makmum tu nyonya banyak karajo lain daripada kau mah. Atau lambek tanya nyonya baik kau je mau pek dalam sembahyang. Nah, iya. Itu kecek Nabi kepada sahabat yang menjadi imam tadi. Kena tegur dia Nabi kan? Lalu tu mereka ni. Ada hadis saya itu. Ada dia saya. Sudah tu celai mentadabburkan zikir. Apa mentadabburkan zikir itu? Seperti subhanallah bihamdihi wa bihamdi, maha suci itu adaku yang maha agung serta memujinya. Itu kecil awak tadabburkan bacaan awak tadi. Dan celai dan masuk solat dengan rajin. Masuk solat dengan rajin ku apa kok? Maksudnya adalah masuk solat dengan rajin. Tiba waktu langsung solat. Itu sunat hukum itu atau makanya solat di awal waktu hukumnya sunat. Ada. Karena salah satu yang menjadi nilai plus ibadah itu adalah solat di awal waktu. Contoh zuhur, sembahyang kita jam 2, itu coba kamu kan? Boleh tak? Boleh. Tapi sembahyang kita di awal waktu, jam-jam 2:20-an dah. Sunat. Abdul Salat awalul waktu. Itu afdalul amal. Afdalul amal as-salatu fi awal waktiha. Saja amal itu adalah solat di awal waktu. Kalau seandainya awak sembahyang zuhur, tapi lawak kajian sembahyang asar di waktu sembahyang asar, katalah mepet awak kajian misalnya ke diri sakti orang tua, bukanlah waktu asar dia dah. Aku ada anda usul dia awak apa dah? Lah mepet waktu asar. Ya lah mepet karena lah masuk asar cuma awak sembahyang zuhur. Kalau ngaji kan untuk tiga anak lah. Lama ngaji. Ya lah masuk asar lah masuk. Di situ. Kalau seandainya lai dapet dek kita sarakaat, tu ada aneh ya. Nampak kabar ada beda. Tapi kalau seandainya Allahu Akbar kabira walhamdulillahi wa akbar azan atau asar berarti kan dapet doa sarakaat itu. Ya. Kada ada tu. Kamu kau saya lihat, awak masalah di waktu zuhur, kau bisa di kerja waktu asar jamak, tu juga di jamak. Kalau saya lihat awak, Musbir ya. ya ada ketika biasa tu tak terlapor ya. Contoh macam apabila yang gila sadarnya waktu tu pasal semua yang luar je tu kan. Betul ke ya? Ya. Itu. Kodaan sendiri yang sebut tadi. Oh kalau labi itu zuhur. Ya. Nah, itu keadaan itu. Tapi kalau dapetnya sarakaat, dia dapet jadi zuhur tu kan dapet rakaat. Sarakaat dapet dia waktu zuhur tu. Itu tetap adaan. Tunggu dari kumpulan subuh kan kadang-kadang kan subuh tayar ke masjid dulu Ya. subuh dengan asar. Asar itu kan witir kan apa nih reci warna. Awak ada subuh lah sembahyang cik memang. Terus ada sih tambah witir serakaatnya. Witir? Ya kalau serakaatnya witir orang diganjilnya witir lah. Semuanya sunat sembahyang lu di dua masjid. Ya. Kalau sembahyang sekolah itu sembahyang lu. Aku bakal lalu kentang witir. Kalau sampai sudah baca Al-Fatihah lek Bang Hasan, masih terima nak witir tak? Oh, tu. Masih terima nak witir awak ya? Masuk witir je nak mau tidak. Wah ni, tadi kah? Witir tak? Oh, tu. Ya. Kira wang, lazan. Hasan, tapi sudah Al-Fatihah je kamu. Ya. Ya. Jadi dalam artian witir itu adalah sampai waktu subuh. Subuh. Ya. Kalau lazan berarti lah habis waktu witir. Ya. Kini apa boleh? Apabila lah waktu lazan, niat kita kada lah.
Jadi pertama tadi ya, apa kalau witir kan biasanya. Biasa. Ketika di pagi hari kan sudah apa? Batu kening tengah jalan bisa loh. Bisa seperti itu. Bisa untuk ke di tengah jalan. Karena kan awak sembahyang awak nak cakap syarakat dah. Wazan. Jadi berarti apa nama tu qada lah. Boleh tak witir kau di qada? Boleh. Karena solat sunat yang punya waktu disunatkan mengqadanya. Solat sunat yang punya waktu disunatkan mengqadanya. Tidak disunatkan mengqadanya, solat yang punya sebab. Seperti tahiyat masjid tu kan sebab tu. Tak ada waktu tu. Apa sebab tahiyat masjid? Dia masuk masjid itu tak disunatkan mengqada tu. Tapi kalau witir kau ada waktu kau. Bila waktu kau? Tengah malam. Sunat mengqada tu. Nabi sendiri pernah beliau mengqada solat sunat. Dia berarti niat qada lah. Kalau dah masuk waktu subuh. Sudah tu dan menyelesaikan hati daripada kesibukan, daripada kebimbangan. Bapa menyelesaikan hati. Bawi taso nak makan. Kau tu masuk. Awak lu makan dari pagi le dah. Kau sampai seandainya nak makan mereka dah, maka corok kau dalam sembahyang. Suat je nasi kat sesuatu. Tu maksud awak buka, awak membuat pembuka dekat tujuh mana dia awak. Wang maghrib, kicok je dulu. Kalau nak ada kicok dah, kok takon dah kau dalam sembahyang. Tapi kalau lari sendok, kasar sendok tu sendok, langsung solat lai. Dan tu takon dah kita dah. Atau contoh waktu masuk kait tajamu, boleh. Ai kau jangan tu dila kalau be sekete awak sembahyang jok pakai kain dulu. Tidak membaca sembahyang ni. Ada. Dah ada dalam sembahyang dah kau. Oh, dalam sembahyang dah kau. Menunda sembahyang ni negara itu kan itu boleh dah. Menunda sembahyang. Menunda sembahyang sekete untuk menyelesaikan hati. Itu maksudnya. Sunat je tu. Karena orang godaan ni. Yang kalau nak dibangkit dah, sau hujan aku apa? Dia selewol. Apalagi kau dekat tujuh awak tu. Sudah tu sunat jo celai menjadikan dua tangan di bawah dada. Meletakkan tangan di bawah dada. Secara mengambil tangan kanan akan tangan kiri. Dipocik tangan kanan, dek tangan kiri. Bersedekap. Bersedekapnya. Ya bersedekap apa cik? Apa cik? Hikmah pun menentukan tangan. Oh tu. Hikmahnya. Oh tu. Aku mahal. Dengan menyepadani hatinya. Isyaratan. Karena isyarat. Ila hafzil imani fi. Untuk isyarat menjaga iman di situ. Tu apa tadi? Pertanyaan tadi? Hikmahnya meletak tangan dada tu supaya yo tata simpan dakwah iman awak dah. Menjaga keimanan. Sebab iman tu terletak di hati tu maka sepadan di hati. Sebagian orang agak boleh tidak. Oh tu. Ya. Risiko ya dolar dia. Mana ya Pak? Yang lebih afdal yang mana? Namun menurut satu pendapat disunatkan meletakkan tangan di sebelah kiri dua jari. Tu dua jari sebelah kiri. Ya. Karena bahasanya supaya nak jangan terganggu kita dalam godaan-godaan setan, karena bahasa kantong setan di situ. Itu. Jadi berarti ala kata sodak tu sebelah kiri. Adalah sunatnya. Adalah sunatnya. Ketika Mana dah? Ketika
Betul ketika tidak kita buka gitu. Betul-betul buka balik. Jadi setidaknya selain kotak-kotak itu nanti jago aja itu nanti melonjak-lonjak aja. Jadi mana yang lebih punya antara yang top Net atau Afdal. yang Net Afdal itu sudah di bawah dato. yang tape? Net Tape. Cuma aku ada seperti itu, ada riwayat mengatakan seperti itu. Di Panape nanti kue adalah di bawah, Oh yang tape. di bawah dato. Maliki ya. Tapi sunatnya itu ya. Imam Maliki ya. Dan berdoa pada sujud. Sunat hukum itu. Di dalam sujud kita berdoa. Baik doanya bidini dengan masalah agama atau duniawi. Nah, atau masalah duniawi. In kana munfaridan, andai kata dia solat sendiri. Awal imam mahsurin, atau boleh juga ada imam menambah doa dalam sujud tapi jamaahnya terbatas. Lah sebanyak tu tarawih itu berjamaah ya. Ya. Kembali mau tarawih semuanya berjamaah aja. Boleh ya? Hilangkan sujud. Hah? Doa dua tadi tak? Iya. Yang pertama di masalah agama, yang kedua Dunia. dunia. Boleh? Wajib boleh. Tapi menyatakan bahasa Arab. Kalau seandainya ada bahasa Arab dah, dalam hati je baca. Iya. Tapi kalau lewat bahasa Arab, kumpul lah. Iya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Siapa jaga tak? Kan kau tu sama. Waktu? Kau tu sama tu tinggal. Itu kan tu tadi. Kalau kita solat kita sendiri. Namun bagi imam pun boleh pula tapi jamaahnya Tertentu. tertentu. Atau setiap sujud atau sujud terakhir. Dambara mulo afdal bala baramulo pada sekalian sujud dengan caknya setiap sujud. Namun dambara mulo dan labia aula daripada itu bala baramulo pada sujud yang terakhir. Setidaknya. Kalau lebih besar itu sujud encak. Tapi kalau tidak besar setidaknya dibuat di Di akhir solat. solat di sujud terakhir. Tapi itu yang lebih afdal. Lima pun solat. Puluh. Puluh. Oh, Bang. Masih banyak Bang. Dan bersitumpu dia pada berdiri daripada sujud dan duduk di atas tangannya. Artinya paru keduanya di bumi. Baik kakak sujud, baik kita dari sujud maupun kita dari duduk. Kalau dari duduk kan tukak tu. Ya. Dari sujud awak kan duduk tu atau dari sujud awak kan tukak kata tu. Bersitumpu awak dengan dua tangan, paru bumi, paru batin kau maksudnya kau. Ya. Telapak tangan awak kah? Kata sujud. Adapun hadis ada Rasulullah bersitumpu beliau dengan telapak tangan beliau seperti adonan topuang. Kau kaji kau adonan topuang kau. Aku kita bahas lagi kau. Ya nak, ada siko kau. Seperti adonan topuang dan apa tu? Dan jumhur ulama yang dimaksud dengan adonan tepung itu adalah adonan tepung itu adalah jumhur ulama apa? Jumhur ulama yang dimaksud dengan adonan tepung itu adalah dengan membuka telapak tangan. Itu jumhur ulama. Tapi adanya sebagian ulama mengecekkan seperti mengepal. Tapi jumhur ulama, mayoritas ulama mengecekkan yang dimaksud dengan adonan tepung itu adalah seperti orang dengan telapak tangan. Tapi lebih kuat itu. Lebih kuat tu ya.
lebih kuat membantu kata saya. Bantu kata ya. Ya, itu tak salah lah, tapi itu adalah sebagian ulama mengecekkan seperti ada dalam tokoh itu adalah dengan mengepalkan tinju dan memanjangkan kiraat yang pertama dan yang kedua. Gak dipanjangkan ayat di rakaat yang pertama pada yang kedua. Tapi pemula pertama yang nak kena boleh. Itu banyak kalau lain nak kena. Itu tak boleh. Nah, kalau hanya pada tulang sebenarnya mana yang dulu keluarlah pada ina Athena. Dulu ina tena. Dulu ina Athena dah. Dulu ina Athena. Ya. Jadi berarti dah boleh lah tu, walaupun pendek berkau ina Athena, tapi secara urutan kena ilah. Secara urutan kena nyo didulukan surah yang pertama dan dulu kudekan surah yang kemudian dan kedua panjangkan yang pertama. Contoh seperti kita soal tarawih, apa yang pertama dulu? Alhaqumut. Sudah tu dia rekan yang kedua. Kul huwallah kan? Tak. Ada yang ketiga? Wal asri. Sudah tu? Kul. Kena no tu. Kena dulu baru duluan tu. Tak. Tidak serius. Ketika ayat kan dulu lah tu. Kan dulu sampai yes. Sudah tu kul ya ayyuhal kafirun kan? Dalam keadaan kedua ada kata-kata kau berkolai kul Allah, kul a'udzu birabbil falaq dan kul a'udzu birabbin nas. Kan dulu. Dan zikir pada kemudian solat. Sunatnya tu berzikir sesudah solat. Dalam hadis qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man sabbahallah dabira kulli shalah salasan wa salasina wa hamidallah salasan wa salasina wa kabarallah salasan wa salasina summa qala timama mi'ati la ilaha illallah wa la syarika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir ghufirat khatayahu wa in kana misla zabadil bahri. Artinya barang siapa yang membaca subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu akbar 33 kali, dicukupi satu dengan la ilaha illallah wa la syarika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir, akan diampuni kesalahannya meskipun kesalahannya tadi itu sebanyak buaya di lautan. Yo baca untuk ada Hadisnya. hadis. Hadis Nabi. Right. Wa ayyan taqila linafali min maudi'i fardihi. Disunatkan untuk berpindah melakukan yang sunat daripada tempat fardunya. Sunat hukumnya. Maksudnya awak kasih yang fardu suka. Amal bersunat awak di situ. Jangan sampai bergeser awak. Bergeser awak untuk melakukan yang sunat di tempat yang fardu tadi. Ataupun sebaliknya awak akan melakukan yang fardu. Usahakan bergeser awak daripada tempat sunat awak tadi. Alasannya kerana hadis adalah apa hikmahnya memperbanyak tempat sujud. Sesungguhnya tempat sujud tadi akan menjadi saksi baginya nanti. Di tempat sujud itu menjadi saksi awak nanti. Wa afdaluhu ila baitihi, namun yang paling bagus itu adalah ke rumah. Di rumah sunat. Contoh awak sudah sembahyang Jumat Ustaz Haji. Sudah sembahyang Jumat itu kan 2 rakaat. Ajak awak sembahyang sunat di
di rumah. Kalau di lakukan masjid itu 2 rakaat pula, di rumah di 2 lot. Ya di masjid tayatul ke. Bukan tahiyatul pertama tuh. Itu pertama tuh. Setelah salat Jumat kan itu kan salat sunat tuh. Salat Apa kok di rumah diulang balik salat sunat boleh? Di ulang dia. Jadi pendapat yang lain boleh dilaksanakan sudah Jumat itu sampai rakaat. Tapi kalau seandainya yang pendapat yang terkuatnya adalah 2 rakaatnya. Ada yang boleh sampai kan. Iya. Tapi yang terkuat adalah tu pendapat yang naif dia ada tu sampai rakaat sudah zuhur, sampai rakaat sudah Jumat. Tapi pendapat yang terkuat itu adalah 2 rakaat sudah zuhur dan 2 rakaat pula sudah Jumat. Jadi ini 2 rakaat kau yang lancar adalah awak solat di rumah. Mereka tulis sebaliknya. Lebih lancar kita solat solat qabliyah Jumat tu di rumah. Tapi bekko beresiko kita akan togak di belakang, jadi tentu orang penuh hukum. Mungkin lebih udah lah capek masih. Mungkin lebih mudah mencari posisi tau. Sampai kau dah awak di luar. Dari 0 km tapi kita kaji sih. Nah, Tidak ada motor. Ya. ayo. Nah, Cuma yang kabliah itu di sholat Ba'diyah. sehari-hari kebliatan. yo bak dia. Nah. Kelihatan ya. Sehari-hari mau ngeliat bang. Ya. Bayang rumah lu berkuat, dia tu masjid betul ni. Ya. Ya kalau Jumat lah sudah dulu ya. Siapa ada barang kayak pagi-pagi Ayo. korbannya kan. Ayat pertama korban sama dengan si kuat, si kunto. Sampai ujung tua berkocek tolong jadiอะไร. Ini 9 pena yang kalau menawar lebih lawan panglah. Apa nak kenapa ya awak ni? Saya kan Katip dia lah lebih naik. yang 9 aja tahu pe. Kena katip lah naik. Apa kau Buat lah ya. Jadi saya pun percaya tu masjid tadi tu. Kamu subuh, saya subuh kena pergi ke masjid. Kalau nak kita lambat subuh dulu yang bang awak tu pergi masjid kau. Agonti kau tahiyatul masjid sunat witir 2 rakaat kalau bisa bagi. Nggak bisa mengganti tahiyat masjid tak? Dan cukup dengan tahiyat masjid itu solat 2 rakaat, tidak 1 rakaat. Maksudnya walaupun solat witir wak kau 3 rakaat, itulah bisa dijadikan tu tahiyat masjid. Tahiyat masjid kau kan nambah kuden ya kau. Dan intinya Nabi melarang tak boleh duduk ada sebelum solat 2 rakaat. kan itunya tu. Jadi apa nama solat tu? Maka dinamakanlah oleh para ulama tahiyat masjid. Arti tahiyat tu apa? Menghormati masjid. Jadi solat menghormati masjid. Tapi apa kok iyo mesti tahiyat masjid je nak? Nak. Dengan solat-solat qabliyah subuh awak nak jadi tahiyat masjid tu. Untuk apa kita buat dua-dua mana? Kita. Tahiyat masjid sama qobliyah ya. Hah? Ya, tahiyat masjid sama qobliyah subuh. Sama, ya. Dia bisa jadi tahiyatul Iya. masjid. Ah, Tapi kan 2 nilai. Tahiyatul apa qobliyah subuh awak berarti lah awal melaksanakan qobliyah subuh. Maksudnya mana, Tahiyatul Kak? masjid. Apa tiba saja? Iya. Uang azan. Sedang azan tu contoh dulu kan? Ya. Tentu kita istirahat dulu. Tegak kita dulu menyelesaikan azan. Sudah tu apa solat? Qobliyah. Qabliyah. Lah itu jadi tahiyat masjid. Tapi kalau tahiyat masjid dulu, tentu qabliyah sudah mulai. Itu beda. Jadi kalau kita ingin membuat 2 nilainya nilai kita membuat cik sembahyang, nilainya 2 sembahyang, buat je lah qabliyah masjid. Latarkan 2 di situ. Qabliyah cik, Tahiyat. tahiyat cik. Tapi kalau apa buat tahiyat dulu, Ya. qabliyah dulu sudah tu. Itu beda. Kalau qabliyatan, kalau kini ketunya qabliyah subuh, niatnya lah tabu tahiyat masjid. Tapi kalau tahiyat masjid tak tahu qabliyatan dah. Yang mana nancak? Kalau ada nancak, ancaklah dia dapat awak 2 rakaat, dapat nilai 2, ancaklah.
Kerana sekitar. Kalau rakaat nilai Hah? rakaat. Kerana sekitar dapat. Dapat nilai 2. Ibarat apa rakaat apa nah. Ah, tunggu sih dia tunggu sih. Jadi artinya kita mengerojo 2, tapi nilainya sampai rakaat. Ah, tapi kalau kita niat beko sudah azan tu tahiyat masjid, baru kabliah sudah tu adalah. Ya. Ini mau tu mepet itu aja inti. Disiplin awak, usahawan jam mepet waktu. Nah, Sembahyang kodo. Ya. Kita sembahyang kodo nak ada apa lagi? Sembahyang sunat. Itu kita yang wajib dulu kan. ya. Nah, beko kita bahas. Iya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum.